Ka yaw Christmas wa jooh pynman man u snem ha Lad Stadium ha Ïawthymme Jowai, ha uni u snem leh da sdang biang ya ka. Kani ka yaw ha uni u snem man ko kawa rap heh wei yoo phooh yoo pheiñ, neibhah najrong i dai ya ki tiar pynriam wa boon jait kiwa em hadooh kamwa 150 jait, da chna leh ya i thaw pait ki, i thaw chondur, ka shong oid wa pynthiah ya u khonboo Jisu wa da pynriam pynyoosuk deilang ki khri khrang. Ki jait tiar pynriam wa boon jait kynthup nadooh ki kseh Christmas wa khian wei wa heh, ki khlur wa boon jait nadooh kiwa hoi u pynche lait, ki sula Santa Claus, wei tupri yong wa heh wa khynnah, ki jait pynriam wa hoi u pynche bording, ki khri khrak wa kiwi. Kani ka yaw u kut ko ha wa kut u snem 2025 neibhah ki tiar ymtoh du yong Christmas wei em leh kiwa yatoh wei pynkhreh snem thymme. Ha kani ka yaw Christmas daw pynman leh ya ka yakob chad group dancing competition ha kani hi ka thaw ha ka 13 tarik uni u bnai. Ya kiwa chim bynta u chah san ngut hadooh 10 ngut, wei i sur wow chad toh i sur Christmas na ka YouTube channel Santa Jaintia iwa pyrtuit Santa Claus Some Sweet Meat. Ka song poisa wan toh 10,000 tyngka, 6,000 tyngka wa 4,000 tyngka ya kiwa jop. Wei yow tip bniah yeini ye u phone ha ki number 936656366 wa 8119860717.